Jadi, bakorban ko yo korban awak. Apo korbannyo bini Nabi Ibrahim? Maizinkan suaminyo babini ciek lai. Sia tu? Siti Sarah. Daim, kalau rindu na Daim ka baranak, dek ambo lah gaek lo, babini se lah Daim ciek lai. Iyo bana, kato Nabi Ibrahim. Iyo, ji. Nikahlah Nabi Ibrahim tu ciek lai. Dapek anak Ismail. Ah, itu nan ka ibuk tiru. Jadi, kalau awak ndak baranak-ranak, izinan suami babini ciek lai. Lai tadanga dek ibuk tu? Untuak a tu, Ustaz? Untuak mancaliak sia nan mandua. Nan padusi nan mandua ko atau nan laki-laki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lubuk Alai Kapur Sembilan, sesimpang jalan ke Pangkalan. Walau sudah berbulan-bulan kita saling merindukan, pada malam ini Allah mempertemukan. Sakali ko ambo bapantun bahaso Indonesia baru. Nan biaso jo bahaso Minang sajo. Lai tadanga di ibu-ibu ambo mambaco salam tadi? Lai sadonyo manyauik? Rasonyo indak. Ambo pantun lo ciek di. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami balainyo Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo ulang baliak di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Mangilang ka Koto Alam, tibo di Kelok Sambilan jo Kelok Duo. Sia ibu-ibu nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Makareh aminnyo. Alhamdulillah. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Istiqamah Nagari Lubuk Alai, Kecamatan Kapua Sembilan. Nan kito hormati Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua Bamus, seluruh ketua, tamasuak ketua julo-julo, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, babatang alua jo patuik, badahan rimbun jo adaik, barantiang barih balabeh, babuah kato nan bana. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Semoga niniak mamak memperdalam ilmu agama dan memperdalam ilmu adat. Kadang-kadang awak urang Minang ko, Pak, jo agamo ndak tahu. Hanyo jadi datuak jo dengan alasan karambia tumbuah di matonyo. Kalau di Kecamatan Baso, di kampuang ambo, Pak, itu diatur dek ulama, urang nan ka jadi datuak itu urang nan manguasai ilmu agamo. Karano datuak tu diimbau pangulu. Pangulu tu artinyo pangka jo ulu. Urang nan mangarati agamo, mangarati adat. Indak tibo dinyo patuik manyandang tu karambia tumbuah di matonyo, ndak bisa. Sesuatu yang diserahkan kepada orang yang tidak ahlinya, maka akan kacau. Atau mangko banyak inyiak mamak kini ndak sambayang, pakoa, paadu ayam, paburu. Indak amuah hadir ka musajik. Itu di tampek lain, ndak siko doh. Nan banyak tu panjua tanah. Ha, ini bapak-bapak. Iko namonyo inyiak ngangak. Bukan niniak mamak. Jadi, nama nan ingin jadi datuak, padalamlah agamo. Coba bayangan pangulu adaik, iya kan? Nan tahu alua jo patuik, tahu dibungka nan piawai, tahu dirantiang ka mancucuak, itu papatah jadi pangulu tu, tapi ndak sasuai jo parangainyo tiok ari. Ha, nyo bakareh ati jo jadi datuak. Kalau ado urang kamatian, Pak, ado adat ko nan diatur dek datuak-datuak ko ndak sasuai jo agamo. Ya kan? Diajak urang datuak-datuak ko, kito cabiak kain kapan lai. Mayik kito ka dimandian. Ah, tu karajo urang siak tu mah, cek. Ndak karajo awak tu doh. Ado ndak di Lubuak Alai ko cak itu? Kalau itu turunannyo jadi datuak. Jan dipadia jadi datuak lai. Bab itu, mamandian mayik tu bukan karajo urang siak. Fardu kifayah bagi orang Islam. Lai tadanga dek Apak tu? Fardu kifayah bagi urang Islam, ndak karajo urang siak tu doh. Kalau urang siak tu sadang ndak ado di kampuang tu ciek juo, ndak ka mandian mayik tu. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Jadi, bapak-bapak, ambo co itu, kalau ndak sasuai dek Apak, ambo manyampaian kaji jo itu, kecekan ka pangurus ko. Jan diunjang jo Ustaz Klera tu kamari lai. Ha, ini. Ha. Jadi, dek Buya Haji Syekh Sulaiman Arrasuli, Buya Ibrahim Musa, Buya Syekh Muhammad Jamil Jao, dipiliah bana urang nan ka jadi datuak. Sadang ambo se kini ndak amuah jadi datuak lai, Pak. Karano ndak bisa pulang kampuang taruih. Urang ka rapek-rapek, mako gala datuak ko kamanakan lai. Kini ambo inyiak lai. Inyiak Tungkek Marajo. Ha, tu. Ya kan? Jadi datuak jo awak baban barek singguluang batu. Namun iko ndak ka bisa diilangan ko doh, Pak. Tu pusako awak. Jadi anak kamanakan ambo, cucu ambo nan bujang-bujang, kalian pasti diangkek jo jadi datuak. Tapi padalamlah ilmu agamo. Salah gadang dalam agamo kalau datuak indak salat. Salah gadang dalam agamo kalau datuak pajudi. Salah gadang dalam agamo kalau datuak paadu ayam. Ya kan? Nan kito hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo kampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Sekarang yang kita muliakan bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai baliau batanak, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sakapua sambilannyo. Sakali tamakan diraso nasi, 4 tahun tainda lapa, tacubo jo raso samba, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu sadonyo sehat walafiat. Kan? Jadi, jan ibu-ibu ko diariak-ariak, Pak. Karano a? Karano karajonyo ndak bakaputuihan. Kemudian, nan kami hormati, anak-anak bujang jo anak-anak gadih kami, rajinlah menuntut ilmu, nak. Hindarkan diri kalian dari narkoba. Itu racun mematikan, ndak ada lagi masa depan dunia, habis masa depan akhirat, kalau kalian sudah kecanduan narkoba. Dan itu sudah sampai ke pelosok-pelosok kampung, dijual orang. Hindarkanlah cucu-cucu ambo, diri kalian dari narkoba. Sudah tu, Pak, nan disampaikan pangurus tadi, sabananyo ambo manyampaikan tu. Pangurus nyo aleh jo mangecek, untuak manjaga kenyamanan awak mangaji, mohon maaf, apak-apak nan parokok, jan marokok di dalam musajik. Sabab ambo, Pak, ndak bisa mancium bau rokok tu lai. Ambo nan bamasalah. Ambo parokok dulu, Pak, tahu bana ambo baa lamak rokok. Dibuek kopi satangah tu, cirik kopi tu diluman ka karatehnyo tu. Tu dibaka baliak. Malah kutiko urang parokok ko disuruah baranti, Pak, a jaweknyo, "Aden pado baranti marokok ko dang, bia bacarai jo amak ang," cek. Ha, itu bana. Yo lamak rokok ko. Tapi kalau dapek awak baranti, itu busuak asok rokok tu lai, Pak. Jadi, ambo minta maaf ka apak-apak nan parokok, ya kan? Apak ingin mandanga kaji, apak ingin duduak di dalam musajik, tahanlah ndak marokok, malaki ambo sudah. Baiko lah sudah ko, tutuahlah marokok tu sampai pulang, sampai bibia tu itam. Ha, ya kan? Tapi ambo maanjurkan kok lai namuah, barantilah marokok. 15 tahun sa baranti, Pak, dapek pitihnyo untuak umrah. Tu nan mancubo ambo sandiri. Jadi, pas ambo baranti, Pak, masuak tabuang pitih pambali rokok tu. 15 tahun dapek biaya umrah. Tu nan kaduo, apak tagamang nanti. Batanyo ambo lu, apak ingin masuak sarugo, ingin masuak narako? Nah, masuak sarugo. Di sarugo ndak ado rokok. Jadi, apak tagamang tibo sinan tu nanti. Kalau diadoan dek Allah, bisa sajo nyo, Pak. Tapi di sarugo tu, urang nan ka bakarajo ndak ado lai. Urang manarimo nikmat sasinan. Kalau ado lo rokok sinan, tu nyo buek lo dek urang asbak. A sia nan ka manyabuan asok rokok tu? Ndak ado. Jadi, bakarajo jo urang kalau dibuek jo rokok dalam sarugo. Di supayo jan tagamang, kalua di musajik ko, barantilah salamo-lamonyo lai. Rokok ko ndak bamanfaat doh, Pak. Ambo tahu kini lo baru. Apak-apak nan parokok, ambo kalau ambo kecek parokok lo tadi. Ado ndak kutiko awak marokok ko diimbau bini awak, "Siko lah, Diak, marokok-rokok jo Uda lo, malakik masak," lai ado? Ndak ado kan? Atau anak awak nan sadang di SMP, "Nak, siko jo ayah, kawani ayah marokok," lai ado? Ndak ado. Tu tandonyo marokok tu ndak bamanfaat. Ndak amuah awak maajak anak jo isteri tu. Jadi kalau dapek, barantilah lai. Karano bisa dipergunakan uang pembeli rokok itu untuk yang lain. Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, pasan untuak sagalo kito nan dipadiakan atau dipacayokan memegang amanah di kampuang halaman awak ko, mangko sesuaikanlah amanah nan kito pegang itu, agar yang kita pimpin tidak rusak. Sabab kalau niniak mamak jo pangulu tu, Pak, a kecek urang, nan gadang basa batuah, handiko pangulu adat. Ndak bagarah doh, Pak. Basa tu besar, tuah tu, karena ilmunya yang tinggi, wibawanya tinggi. Jadi disabuik batuah. Nah, ya kan? Kemudian dek tuahnyo tu jadi sakato. Dek sakato tu nyo sapakaik. Dek sapakaik tu mangko manjadi. Jadi, kalau kito jadi niniak mamak, bakarajolah manuruik alua jo patuik, jan dibaliakan. Kini banyak dibaliakan urang, ma urang ko nan patuik ka dialua. Ha. Nyo caliak-caliak urang tu, ako bisa dialua mah. Kalau dulu, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Batamu niniak mamak nan cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Kini lah nyo revisi dek urang, dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu cadiak jo nan pandai, nan bodoh mambayia utang. Nah, tu kini lah. Kalau dahulu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kini lah banyak diubah urang, sarak basiarak, awak baulah. Nah, itu namanya kini. Mudah-mudahan babaliak awak ka nan lamo baliak, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ah, sudah tu, kaum muslimin, dalam tabligh akbar, kito manunggu Idul Adha, Pak. Di dalam Islam, banyak acara yang menghubungkan silaturahim. Iya kan? Salah satu silaturahim untuk menyambut Idul Adha ini apa? Selain kita pergi ibadah haji, ada ibadah korban. Ibadah haji itu manyambuang silaturahim, Pak. Iyo. Salah satu, ado jamaah kutiko urang pai jo kapa aia, Pak. Kapa aianyo nan babatu baro tu, Pak, lambek jalannyo, ndak nan kini doh. Itu 6 bulan pulang baliak. Di ateh kapa tu ado urang Pakistan, padusi, jando. Ado urang awak, laki-laki, duda. Sajak manasik, bapak-bapak lah bapandang-pandangan juo. Akhirnyo mereka tu bakanaian ati. Supayo aman, banikahan se dalam kapa tu. Nah, ini, Pak, sabab 6 bulan. Ya kan? 3 bulan pai, 3 bulan pulang. Bisa manganduangnyo tu mah di ateh kapa tu. 3 bulan ka pulang tu. Supayo jan tajadi nan macam-macam, itu dinikahkan. Jadi, terhubunglah silaturahmi antara orang Padang dengan orang Pakistan. Kini di ma nyo urang Padang nan babini Pakistan tu? Di Pakistan. A karajonyo sinan, bapabrik gambia. Ini bapak-bapak. Iya kan? Pabrik gambia. Ini. Jadi, kaum muslimin, kalau lai Islam, ado anak gadih ibu berkenalan jo urang Rusia, berkenalan jo urang Jerman. Tapi nan laki-laki tu baagamo Islam, atau anak awak laki-laki nan padusi sinan tu baagamo Islam. Iya kan? Ndak baa dinikahkan. Supayo gennyo batuka. Iya kan? Kalau jo urang awak se taruih tu pendek-pendek jo nyo taruih. Nah, ini bapak-bapak. Urang awak ko ndak ado nan tinggi bana. Iya kan? Jadi kalau di ambo bapandapek, asalkan satu akidah ndak baa. Jadi, ibadah haji mambuek urang basilaturahmi, iyo. Ketika kita wukuf di Arafah, kita mabit di Muzdalifah, kita mabit di Mina, bermacam-macam suku bangsa yang kita temukan. Ya kan? Silaturahim itu membuat perkenalan kita banyak, membuat badan kita sehat, membuat rezeki terbuka. Ado urang pai naiak haji ko lo, Pak, ya kan? Nyo santiang mambuek sate. Kanai ati urang manjua nasi, urang Arab tu ka inyo. Nikah. Nyo tingga se sinan lai. Ya kan? Jadi ado terkenal kini sate Pariaman Makkah. Nah, dapek bini urang Arab tu. Ai, bapak-bapak. Ya kan? Jadi, silaturahim ini banyak gunanya. Korban ba mangko silaturahim pulo, karano korban tu awak mengorbankan harato awak berbentuk binatang dengan ikhlas. Kita korbankan, meniru ibadah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu dulu, Pak, beliau kan kebetulan kaya, ibu-ibu. Bara nyo bakorban hari rayo haji, Pak? 100 ikua jawi, 1000 ikua kambiang. Atu diantaan beko dagiang ka rumahnyo. Jawab Nabi Ibrahim ko, "Ma qarraba ma laisa indi." Apo nan ambo korbankan, ndak ado bahagian ambo lai. Jadi Nabi Ibrahim ndak amuah manarimo dagiang korban tu doh, agiahlah ka nan lain. Kalau Ibrahim nan kini, jan nampak cubo lo itu. Ya kan? Jan ndak diagiah lo nyo dagiang. Sadang lah diagiah dagiang tu, hanyo dek ado sinan nyo caliak urang talengah, hanyo cilok dagiang tu. Nan kakinyo lah nyo larian, ya kan? Nan kapalonyo lah nan nyo suruakan. Ha. Itu nan bacurito tu di mudiak, Pak. Siko ndak ado tu. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, korban tu, iyo korban awak dinyo. Ndak baruntuang awak sacaro materi tu. Iya kan? Korban banjir, anyuik rumah awak. Korban galodo, anyuik toko awak. Korban longsor, taimpik tanah awak. Iya kan? Korban hari lama kemarau, angek awak sadonyo. Di Padang lah banyak kebakaran. Mulai tabaka patang pabrik gatah. Gatah lah ka namonyo, Pak, 2 hari alun padam. Lah tibo damkar dari Solok, dari Sawahlunto, dari Sijunjuang, dari Padang, dari Bukittinggi, 2 hari engko madaman. Ya kan? Ini pula tersebab kemarau. Jadi, apak-apak nan parokok, kalau nampak ladang ilalang, apak sudah marokok, jan dibuang ka sinan. Mudah iduiknyo tu mah, Pak. Puntuang rokok tu tibo di lalang masiak nyo iduik tu. Jadi, pastikan puntuang rokok tu ndak baapi lai. Musim ari paneh kini ko. Atau nan ma nan parokok juo, jan dibao jo rokok tu ka dalam tampek bauduak. Sabalun masuak tampek bauduak, buang ka tong sampah tu. Tadi lah tigo lo ambo piliah tadi, puntuang rokok tu. Dianyuikan ndak amuah, tasampangnyo, ambo ambiak. Ambo masuakan ka tong sampah. Cubolah apak bayangan, apak nan mambuang sinan, ustaz dari Padang nan mambarasiahan. Jadi, karajo apak tu nan mambuang puntuang rokok tu, ndak manuruik alua jo patuik tu doh. Ado urang Jerman dulu, Pak. Anak urang awak samo kuliah jo nyo. Nyo bao ka kampuang awak, ka Padang. Rupo kabatulan tampek bauduak tu ndak barasiah, Pak. Inyo mualaf baru mah, sekitar setahun masuk Islam. Katonyo ka kawannyo, "Indonesia ko mayoritas Islam. Iyo lai sabana Islam urang kampuang ko," katonyo. Tampek bauduak se kumuah tu. Di bandara dang, itu ndak ado musajik doh. Harum tampek bauduaknyo. Jadi, anak-anak ambo nan mudo-mudo, nan parokok, sabalun masuak tampek uduak, buanglah di. Ambo diundang urang mangaji ka Australia, Pak. Pai raun ka sinan naiak tram se. Ndak ado pitih kalua, urang jo karatu se. Iyo kan? Dibaolah ambo makan ka restoran urang Thailand. Urang Thailandnyo nan Patani, itu urang nagari Patani, tu Islam. Lamak sambanyo, Pak. Iyo kan? Ambo tanyoan ka sopir babisiak, "Sabanyak tadi awak makan tu, limo urang. Samba kan ciek sorang, bara tabayia tu kalau jo pitih awak?" "11 juta, Pak." Situ, baruntuang lah awak tingga di Pakumbuah ko, ramai 22 ribu nyo, Pak. 22 ribu, ado yang ngecek maha tu. Kok maha jo, luluak se makan lai. Ya kan? Dia makan nasi jo. Kok dikeceknyo maha, nasi ampera 22 ribu. Balimo makan, ambo makan, ambo ikan gurami. Kaluh. Ado nan makan ayam, 9 juta kan aja. Di sabalah ado restoran Cino. Baputa-puta anak ketek umua 2 taun. Baputa-puta sajo sabalik tu. A nan nyo cari di anak ketek ko, Bu? Nyo mancari tong sampah tu mah. Anak ketek umua 2 taun, Pak, lah dididik di induaknyo ndak buliah mambuang sampah sambarang tampek. Lah tahu nyo. Iko di awak dibawo jo puntuang rokok ka tampek bauduak. Iya kan? Karena apa? Karena terbiasa tidak memelihara kebersihan. Sedangkan kebersihan itu bahagian dari iman. Nah, jadi bakorban ko yo korban awak. Apo korbannyo bini Nabi Ibrahim? Maizinkan suaminyo babini ciek lai. Sia tu? Siti Sarah. Daim, kalau rindu na Daim ka baranak, dek ambo lah gaek lo, babini se lah Daim ciek lai. Iyo bana, kato Nabi Ibrahim. Iyo. Nikahlah Nabi Ibrahim tu ciek lai. Dapek anak Ismail. Ah, itu nan ka ibu tiru. Jadi, kalau awak ndak baranak-ranak, izin nan suami babini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu? Untuak a tu, Ustaz? Untuak mancaliak sia nan mandua. Nan padusi nan mandua ko atau nan laki-laki? Caronyo ba, itu mantesnyo. Ternyata Nabi Ibrahim ko ndak mandua. Babininyo ciek lai, dapek anak Ismail. Ibu Sarah nan lah gaek tadi, indak lo mandua doh. Umuanyo lah 200 taun, dibaliakan bantuaknyo mudo dek Allah baliak, haidnyo baliak, bagaul jo Nabi Ibrahim. Dapek anak namonyo Ishak. Iya kan? Tapi kalau ndak kito uji sarupo itu, awak tuduah-manuduah. Kau nan mandua, cek bini. Indak, waang nan dek unah, cek. Iya kan? Uda nan dek unah, ambo ndak mandua, cek. Ha. Tapi kalau ditiru Siti Sarah, lah 12 taun awak bagaua, indak baranak, ah, babini se lah Uda lai, cek. Baitu ang ka suami awak tu, lai tadanga di kalian tu. Nan mudo-mudo ko, ha. Nan gaek ko dek ma jo ka balaki tu. Ha, tu. Supayo awak jan tuduah-manuduah. Suami ni yang salah atau isteri? Iya kan? Kalau suami tu babini, awaknyo tinggaan, kan bebas lo awak untuak balaki tu. Lah tajadi kawan kami situ mah. Nyo carai elok se, Pak. Rumah untuak nan padusi, bahagian gaji ndak nyo tuntuik dek bininyo doh. Pi rumah jo oto nyo tinggaan di bininyo lah lamo. Nikahnyo jo anak gadih lah baumua, dapek anak. Datangnyo ka kantua ambo. "Buya, iyo, lai ndak ambo nan mandua doh, Buya. Lah baranak bini ambo," cek. Gadang atinyo. Istrinyo tu nikah lo jo karyawan Semen Padang nan kamatian bini. Dapek lo anak dinyo. Jadi, sabananyo nan tak batamu tu gennyo, ndak nyo patamuan dek Allah. Nan padusi balaki jo urang lain, baranaknyo. Nan laki-laki babini jo urang lain, baranak. Tapi kalau lai saba se apak jo ibu ndak baranak, itu rancak bana. Awak ndak baranak doh, tapi kasiah sayang awak sangaik jo bini ko. Ndak usah babini lai, Pak. Ambiak se anak adiak, ambiak se anak kakak agak ciek, ya kan? Nah, itu se lai. Samo-samo ndak balaki, ndak carai awak doh. Ya kan? Tu nan kaduo, kalau ado kawan bacurito anak, awak pai se, jan didangan. Baitu, ibo tiak dinyo. Nyo mancuritoan anaknyo kuliah sinan, iko, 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 ya kan? Awak ndak ado doh, tu lah bitu se. Awak iyo ndak dapek anak. Nah. Jadi Nabi Ibrahim lah dapek anak tu, Pak. A kato urang ka inyo, "Ya Rasulullah, iyo. Engkau bakorban ba mangko sabanyak tu bana? 100 ikua jawi, 1000 ikua kambiang." Apa kata Nabi Ibrahim? "Kalau Allah menyuruh, anak yang dikorbankan, akan saya sembelih anak saya." Babarapo taun, lupo Nabi Ibrahim jo nazarnyo ko. Inyo lah punyo anak, namonyo Ismail. Supayo nyo jan lupo taruih, dikanaan dek Allah dalam mimpi. Jo mimpi. Mako disuruah dek Allah dalam mimpi tu mandabiah anak untuak korban. Partamo didiamkan sajo. Baisuak baulang lo baliak. Didiamkan juo. Baisuak baulang jo baliak. Disampaian ka istri. "Hajir." "Iyo, Bang." "Lah tigo malam ambo mamimpi, ndak tahan di ambo lai, ambo kecekan ka Dinda lai." "A mimpi Abang?" "Disuruah manyambelih anak untuak korban. Baa pandapek Adinda?" Apa jawab istrinya? "Mungkin mimpi ko pamenan lalok dah, kacimpuang pamenan mandi, kito caliak lah dahulu." Itu namonyo baiyo-iyo. Jadi, sebagai suami, kita ndak boleh, kaum muslimin, mamanggaan kapalo rumah tanggo, harus awak maatur sadonyo, ndak buliah. Biarkan istri punya usul kepada kita. Lah didangaan kecek istri ko. Malam bisuak baulang jo baliak. Ah, sampailah ka anak lai dah. Ati-ati udah manyampaian anak umua 11 taun baru. Dicarilah kato-kato nan pas dek Nabi Ibrahim, baa caronyo manyampaian ka anak. Ternyata kata-kata baliau itu pas sekali, sasuai mor jo bauik, bak jangguik punggang ka daguak. Iya kan? Sasuai. Ah, kato Nabi Ibrahim ka anaknyo. Dek sasuainyo, Pak, ditulihkan di dalam Al-Quran dek Allah. "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayahmu bermimpi, Nak, sudah tiga malam. Engkau disuruh oleh Allah menyembelih untuk korban tahun kini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Nabi Ibrahim ko dulu, Pak, ka bagaul jo istrinyo, nyo mambaco, "Rabbi habli minas salihin, beri saya anak yang saleh." Dijawab oleh Allah langsung, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Engkau akan diberi anak penyantun. Iyo penyantun anaknyo ko, Pak? Iyo. A jawabnyo, "Qala ya abati if'al." Ayah, kerjakanlah. "Ma tu'maru," sesuai jo perintah. "Satajiduni insya Allah minas sabirin." Ayah akan mendapatkan saya sabar menerima ini. Cuma ampek permintaan ambo, Yah. Apo tu, Nak? Sensiangan langan baju ayah ka ateh, jan kanai darah, ibo ati amak mancaliak beko. Kabek kaki jo tangan ambo arek-arek yo, Yah, supayo ambo jan manggalepar. Kemudian, tutuik muko ambo, Yah, supayo ayah jan ibo mandabiah ambo. Nan kaampek, asahlah pisau ayah tajam-tajam, supayo lihia ambo capek putuih. Pak, kotak nan jalan tu namonyo infak. Kalau sadakah indak bapitih nah, Pak, apak lah basadakah sajak tadi. Atu, ado apak nan galak kan? Senyum itu sadakah. Ya kan? Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau itu ndak sadakah tu doh, kotak infak, jan galak se ka katidiang tu. Kalau lalu di muko awak, isi. Ado urang lalu katidiang di mukonyo, ndak baisinyo. Ah, itu bedanyo sadakah jo, lai tadanga dek apak jo ibu sadonyo tu? Tu katidiang lah jalan tu namonyo infak, jan galak se ka katidiang tu. Karuak saku, ambiak pitih, isi. Atu bedanyo infak jo sadakah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ketika keduanya sudah berserah diri kepada Allah, ayah sudah bulat tekadnya menyembelih, istri sudah mengizinkan, anak sudah mau, pisau lah diasah tajam-tajam. Ampia ka tibo pisau tu di lihia Ismail, Pak. Wa nadainahu ayya Ibrahim, kami menyeru Ibrahim. Qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin. Engkau sabana patuah ka ambo, Ibrahim. Dalam mimpi se ambo parentahan, engkau amuah. Kadzalika najzil muhsinin, engkau saya balasi karena sudah berbuat baik untuk agama. Inna haza lahuwal balaul mubin. Ini hanya sekedar cobaan. Didabiah anak engkau tu, sia nan ka mamakan? Sababnyo dagiang urang. Jadi jo ambo bakorban, ya Allah. Wa fadaina bi dzibhin azim. Saya tebus anakmu itu dengan kibas besar. Dibawolah dek malaikat kibas dari sarugo. Ba mangko ndak kibas di Kapua Sambilan ko se, Pak Ustaz? Siko kambiang lapeh se nyo makan bungo urang se. Iya kan? Ini, Pak. Nyo kalau bakambiang ko awak dikabek, disabik rumpuik. Kalau makan bungo urang nyo, dagiangnyo tumbuah dari makanannyo cilok. Nan kambiang ndak salah tu doh, nyo ndak baraka. Nan salah urang punyo kambiang. Ya kan? Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kami tinggaan namo baiak engkau di dalam Al-Quran, nyo baco-baco dek urang sampai hari kiamat nanti. Salamun ala Ibrahim, salamatlah engkau Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin, engkau akan dibalasi karena kebaikan engkau. Innahu min ibadinal mu'minin, engkau benar-benar orang yang beriman. Apakah kita tidak rindu dipanggil oleh Allah sebagai orang yang beriman? Jadi, ikuiklah bakorban taruih, Pak. Karano ndak jadi anak nan dikorban. Kok jadi Ibrahim ko didabiah, Pak? Tiok ari ka rayo haji, Apak paniang. Dicaliak anak balimo tu, anak ma nan ka didabiah. Iya kan? Ambo ado lo anak ambo nan agak panyantun ko, Pak. Namonyo Fadli, tingga Jakarta. Iya kan? Badannyo badagok tu, kekar. Kulik itam, tapi nyo gagah. Tadi lah tanyo lu tadi, "Yah, di ma ayah mangaji ko?" "Ayah mangaji beko di Kapua Sambilan, Lubuk Alai." "Ati-ati yo, Yah." Tapi kok ka didabiah anak ambo tu mungkin ndak amuah. Padli, iyo, Yah. Ari Rayo Haji baisuak ko, kecek Allah, Padli nan ka didabiah. Sabab nan lai agak banyak dagiang, baa pandapek Padli? Inyo mungkin ndak ka bongih doh, Pak. Tapi nyo baliakan carito ko ka ambo, "Ya, ayah kan lai gapuak jo. Dek acok dibawa urang makan. Umua ayah lah 73, lah patuik mati jo. Kok ayah tu didabiah, Pak?" Ya kan? Ambo panjang maso ambo lai. Ternyata kejadian itu hanya cobaan. Ndak jadi Ismail, karano ndak jadi itu, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek Nabi Ibrahim. Sambil nangih tu. La ilaha illallah, Allahu Akbar, kecek Nabi Ismail. Ah, kecek induaknyo, walillahil hamd. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Kito ka panik tiok Rayo Haji, Pak, kalau jadi Ismail tu didabiah. Pasti kita berpikir panjang. Ndak semuanya anak kita akan patuh, Pak. Masalah mampu bakorban, tanyo sandiri, Pak. Tu ndak bisa ditanyo ka urang lain. Iya kan? Kalau apak marokok, abih duo bungkuih sahari rokok, balinyo sabungkuih 25 ribu, duo bungkuih sahari 50 ribu, bara satahun? Kalau apak manabuang tiok ari 50 ribu, sampai ndak ciek korban malakik taun katigo? Sampai ndak, ka bara manambah tu doh kok kurang. Untuak pambali rokok, ado pitih. Bakorban, manunggu paragiah urang sajo. Alun sudah urang mambagi lai doh, apak lah macian kopon di lua tu itu. Manarimo se taruih lai lamak parasaan. Ndak ado sato. Sudah ndak sato bakorban, jadi pekerja, dilarian kakinyo gak tigo, gak duo. Iya kan? Doso nan dapek. Jadi, masalah mampu, tanya saja diri kita. Ya kan? Alhamdulillah, Pak. Ambo lah 17 tahun pensiun, Pak. Nan untuak korban tu lai nyo carian dek Allah taruih. Lai nyo carian. Yo sasuai bara jawi sinan haragonyo, bara kami bayia. Kini di komplek kami di masajik tu, Pak, lah 18 ikua dapek, tigo kambiang. Pendaftaran lah ditutuik pagi tadi jam 8. Kalau ado lo jamaah nan datang kudian, inyo se mambali kambiang lai, inyo agiahan se ka panitia. Iya kan? Ambo doaan bapak-bapak Lubuak Alai nan bakorban taun kini, nyo tarimo korban tu dek Allah. Nan alun ado kesempatan, iko ko bisa ditabuang, Pak. Pasti awak bisa kalau amuah manabuang. Iya kan? Karena korban itu akan mempermudah kita nanti meniti sirat. Bukan binatang korban tu nan ditunggangi, ndak, nyo lah abih dagiangnyo dimakan mah. Allah mempermudah kita meniti siratal mustaqim ketika kita menyeberang untuk pergi ke surga. Atu padilah korban. Nan katigo, Pak, kalau awak amuah datang ka tampek urang mandabiah korban ko, sato awak tagak sinan jawi tu ka didabiah, bismillahi Allahu Akbar. Rabbi, ya Rabbi, terimalah korban saya ini. Taqabbal minni. Kutiko darah kalua dari lienyo tu, Pak, awak mandoa, "Ya Allah, sarupo darah jawi mailie dari lienyo ko, ya Allah, abihlah doso ambo dari badan ambo, ya Allah. Sarupo darah jawi mailie ko. Ambo indak nabi, ambo indak rasul, ya Allah, doso ambo banyak. Ampunkan saya, ya Allah." Banyak hikmahnyo. Ado lo urang batanyo, bara pahalonyo korban tu? Ka Nabi dulu. Nabi supayo sanang ati jamaah ko, Pak. Pakaro pahalo tu sabananyo kito sarahan sajolah ka Allah. Tapi supayo ati umat sanang, a kecek Nabi, "Min kulli sya'ratin hasanah." Satiok bulu korban tu ciek pahalo. Urang nan tukang dabiah, urang nan tukang kubak, alah mancubo bara jawi tu bulunyo. Alah cubo maetong. Sadang bulu katiak awak se ndak taetong doh. Jangguik ko. Baa maetongnyo. Apo lai bulu jawi, asa banyak tu pahalonyo. Tapi ikhlas, jan dimintak lo baliak. Kan ado pambagian awak diagiah kupon mah. Ado lo sabagian urang lah dapek inyo ciek pambagian tu. Ah, mintak agak sakilo lo lai, untuak mandoa di rumah. Untuak mandoa tu bali se lah kalau ndak sampai. Jan dimintak juo ciek lai. Kalau dimintak juo ciek lai, ndak bakorban awak namonyo lai. Ya kan? Ado urang bakorban sikua jawi simetal tu, ah. Jawi gadang nan barek saton tu, ah. Pi a keceknyo ka panitia, paonyo untuak den duo yo. Tu kapalonyo ciek, ado abiah se lah dek awak di rumah. Anak baranak, jamua dagiang tu di ateh atok. Malakik rayo haji nan ka tibo, ndak abih tu doh, saton tu. Kalau banyak awak mintak dagiang, ya kan? Banyak lo pitih dagiang tu di pitih nan kito tabuangan. Itu ndak korban namonyo lai, balanjuang. Bara nan diagiah panitia, bara sapambagian, sasuai jo banyak jawi, bara banyak peserta, bara nan ditarimo tu, alhamdulillah. Kalau ambo curito di muko tadi, Nabi Ibrahim diantaan dagiang ka rumahnyo sudah korban tu, a jaweknyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Apo nan lah ambo korbankan, ndak ado bagian ambo lai. Adi Ibrahim nan kini lah diagiah urang, nyo mintak tambah se lai. Ini. Iko kabiasaan-kabiasaan nan harus diubah. Ilang keikhlasan kita. Ya kan? Kalau ndak ikhlas, baa lai? Ndak ditarimo dek Allah. Ah, bisuak usul ambo ciek lai, apak nan ibuk nan sato bakorban, hadir ka tampek panyambaliahan tu. Manga awak hadir dek ustaz, kutiko jawi ko lah dijarek, kan lah rabahnyo tu, ah, digosok-gosok pungguangnyo. Nyo ka didabiah lai tu mah, bismillahi Allahu, sabalun pisau lakek, babisiak ka talingo jawi tu, apak nan sato bakorban. A nan ka dibisiak tu, Ustaz? Alah babini ang, tanyo ka jawi tu. Nyo nan didabiah tu kan acok jawi jantan mah. Kalau pandai lah nyo mangecek, ah, alun lai dah. Umua den 5 taun baru mah lo den ka babini lah. Ah, itu eloknyo jadi urang, Pak. Lah 73 taun, alunnyo didabiah urang. Jawi 5 taun lah kanai dabiah. Lah tu memang. Kalau indak kanai dabiah jawi 5 taun tu lai iduik, lai sanang, indak. Pailah, Pak, ka lawang, sinan ka banyak tabu. Pangilang tabu tu, Pak, jawi mambuta kilang tu. 16 jam baputa tu. Rupo pukua 9 malam sudah, Pak. Pak, nan ibo awak ciek lai jawi mamuta kilang tu, matonyo batutuik jo tampuruang. Lai san caliaknyo kalua. Ditanyonyo dek urang, ruponyo nan punyo tabu lain, nan punyo lain, punyo jawi lain, manarimo upah. Nyo tanyo dek urang, "Pak, baa mangko batutuik nah mato jawi ko jo tampuruang?" "Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak." Ndak nyo paolok-olok tu jawi dek urang. Kalau ketek awak nyo dabiah untuak korban, lah gadang mamuta kilangan. Aia susu awak nyo parah, awak ndak nyo nikahi. Ah, itulah nasib jawi, Pak. Iyo nyo parah aia susu jawi dek urang. Iyo, lai nyo nikahi dek urang tu? Indak. Ya kan? Ah, itulah nasib jawi. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Dima latak Jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi jamaah masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.